Kalang lo. Labangso aphuthak ke pini labangso amei ke along pen ke nangtum support mate nangtum kaning chethedam a-candidate aphan nangtum ithe alam nangchethan nangji ma? Alam abang ke nelitum ke abatai ke-ong aphong alam abang ke lake chokjam lo tema. Seta non aphong abang ke la Numal Momin alangli la Karbi akhei aphan akelang rem labangso pen ajoksi nelitum ke alangliphan alar abang ke Congress aphan abangsi vote pisi pehai vekpo. Tangte labangso aphuthak Numal Momin MLA ningkan pho chari lo. Labangso aphuthak nangtum rong along pen pine development kelongdun ma? Development kelongpo, lahai la ali lapu bui pitha pithup lapu-an avelo, lahai alam abang ke to development do tame ave tame. Seta main abang ining koi dam abang ke 244 Article A abang paprei thipsi 244 Article 2. Halabangso alam abang ke lapulo pulo tangte nelitum jongjung matha le he. Lapulo pulo tangte Karbi akhei abang ke kevirji atovar si dam paprang long. Atheke Karbi Anglong state longle aphrang phrang jongsi la kheiso atum aphan mate tribal atum aphan lason thakthak jongsi thak-etlo pulo tangte mo arnisi arni la Hemprek kehangji ahut ke alanglitum ke lapu puta nangchedondundelo. Lapulo pulo tangte ilitum along abang ke Karbi Anglong along ke ineta 47% abang ke minority. Anke muthe a-minority abang esong vet kali puchosi pini arni ta Karbi atum kereng voreng avarsai ta kedochot. Anke lapu jongsi nangbhak hunlo pulo tangte hengnolo pu labangso kamatha ponsi nelitum abang ke pining ke aling pen seta Congress aphan mesen bule kipudam kali, seta labangso kachepejok ke alangli anvelo kachesongdunji, baki atum abang ke kachesongdunji an ajakong avedetji pu nelitum mathasi Congress aphansi vote pipo pusi kadokave ta pini amei along ke nelitum cheparai detlo.